el mismo personaje del creador, para hacerse pasar por el creador, ponen al mono del creador llorando y pidiendo plata, y como los que ven estos en vivo son niños chiquititos, no saben, vinculan la cartera a los papás y le donan plata a uno. Y solo ponen un bonito video en la pantalla y una grabación de Roblox en Google y se forran plata. Es increíble. Ok, vamos a ver. Ya. Hermano, fíjense lo absurdo que se ve. El tipo dice, supuestamente con una voz súper robótica, ¿por qué nadie le manda una disco de risa? Y para quien no sabe, la disco de risa es esta melodita de gritos que parece que aparece en gritos y que para enviarle una disco de risa, adivinen, hay que donarle. Y claro, los niños ven al creador de Steel Brainrot pidiendo disco de risa y obviamente se lo mandan. Y mientras pasa todo esto, el tipo pone un gameplay de él con un juego súper raro, Brainrot del C7 y su música Brainrot. Puro contenido que literalmente pudre el cerebro. Ya sabes. Tengo que no saltar. Muchos niños caen y le pasan plata pensando que realmente le están donando a Sammy, el creador del juego. Otras personas ya se han dado cuenta de lo que hace y le dejan comentarios como es un trabajo, su generación está jodida. Hay una solicitud de empleo para ti, sin un trabajo. Así, muchos comentarios de gente diciendo a esta persona que busca un trabajo y que con esto está ganando plata como si realmente estuviese trabajando. Y el tipo no es que esté dedicándose a esto, simplemente lo automatiza, no hay ningún mérito realmente, solo pone a un mono vibrando y lo deja ahí y se puede ir a hacer cualquier cosa mientras pasa eso y cuando llegue tiene un montón de plata de donaciones, muchos comentarios de niños pidiéndole saludos que él, por supuesto, no lee y así hace lo mismo el día siguiente, listo. Pero sobre 7 días, 6 días sin tener madera, porque casi lo logro. ¿Qué es esto?